थानाय 18 मे नि सिमी खयरपुर तोलाकोनानि sevadham RSS नि sipai rokno tui kaisa nangkukmani training camp chengkhajaka a training camp saltamni songho parijai ni simi chengsawi salchi ba salni bagwi songho shiksha borgo wngkha salchini ni bagwi sipai rokni bikas borgo 1 tei nichi ba salni bagwi RSS ni sipai rokno bikas borgo 2 panda songkhajaka o training camp manjakna bagwi Sangrong salo salbani bagwi Haste phaiwi sokpaikha RSS ni tangphang Mohan Bhagvat Asalo MBB Birkhung khola RSS ni tangphang no lamsokna bagwi thangwi sagwikha Haste ni RSS ni member rok Birkhung khola ni simi direct Khoperpur tolakona ni sevadham thangkha Mohan Bhagvat aro thangwi training camp phaiwi manjaknai RSS ni sipai rok bai koklam salainai hwnwi saimankha asani training camp Tripura Haste ni RSS sipai rokno karibo Arunachal Pradesh Meghalaya Manipur Nagaland Assam tei North East ni phainai rok bo manjakha bebagwi 152 hai RSS ni sipai rok asani training camp manjaka hwnwi saimankha borokno training rina bagwi 30 teachers rokno tubujakha tei 40 naikolai rokno thik khlaijaka Asalo Khoperpur tolakona sevadham ni simi abo haino saklaijaka. Bureau report Khokhara.